Weic zuqc mbuo nor, ninh wuov Giduc caux Ziouv liuz, mbuo maiv haih benx Ziouv Yesu nyei sai-gorx duqv. Nhưng Chúa Giêsu lại hỏi. Mv baac Ziouv Yesu aengx naaic, Ngươi yêu ta hơn những kẻ này chăng? Meih hnamv yie gauh camv naaiv deix fai? Phi-e-rơ nghĩ lại thì thấy trong lòng mình vẫn có lòng yêu Chúa. Weic zuqc Bide hnamv mingh hnamv daaih, mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz corc haiz jangx hnangv mbuo nor maaih hnyouv hnamv Ziouv. Sa-tan nó đẩy lòng yêu Chúa đó lại. Weic zuqc Saadaan nor gomv Bide, gomv Bide nyei hnyouv dongh maaih hnamv Ziouv nyei hnyouv wuov mi'aqv. Đẩy lại như thế này và chỉ làm nổi lên sự việc chối Chúa thôi nên mới như vậy. Zoux hnangv naaic, Saadaan gomv norm hnyouv liuz, zoux bun Bide nyei hnyouv hnamv taux ih zanc mbuo nor guangc Ziouv mi'aqv, hnangv naaic hnangv. Phi-e-rơ nói rằng, Bide gorngv, Phải. Zeiz nyei. Chúa biết rằng tôi yêu Chúa. Ziouv hiuv duqv yie hnamv Ziouv. Thì Chúa nói, Ziouv gorngv, Hãy chăn những chiên con ta. Oix zuqc goux yie nyei ba'gi yungh. Dạ. Duqv nyei. Ngươi như con à? Yie yietc dauh mienh hnangv yie naaiv. Ngươi đã chối Chúa ba lần. Yie nor maiv nyiemc Ziouv buo nzunc. Như con làm sao có thể chăn chiên Chúa được ạ? Weic haaix diuc yie nor aengx ndau wuov goux duqv meih Ziouv nyei ba'gi yungh duqv? Thật vô lý ạ. Ndau wuov hnamv waaic nyei jauv hnangv. Mặc dù không nói ra nhưng chắc chắn có suy nghĩ như vậy. Maiv gunv maiv gorngv cuotv mv baac zien-zien Bide nyei hnyouv maaih hnangv naaic. Trong lòng Phi-e-rơ từ trước đến nay vẫn còn có lòng yêu Chúa Giêsu. Yiem ndaangc Bide nyei hnyouv daaih taux ih zanc mv baac corc maaih hnyouv hnamv Ziouv Yesu. Nhưng có bị đẩy lại nên không nghĩ đến. Mv baac ndau wuov zuqc guon mingh mv baac maiv hnamv taux aqv. Phi-e-rơ chỉ bị cáo trách lương tâm vì đã chối Chúa Giêsu ba lần. Weic zuqc Bide maaih norm hnyouv guaix ganh weic zuqc mbuo maiv nyiemc Yesu buo nzunc. Chúa Giêsu đã hỏi tấm lòng đó của Phi-e-rơ ba lần rằng, Weic zuqc Ziouv Yesu aengx naaic dongh naaiv norm hnyouv, dongh Bide naaiv norm hnyouv buo nzunc. Ngươi yêu ta chăng? Meih hnamv yie nyei fai? Ngươi yêu ta hơn những kẻ này chăng? Meih hnamv yie naaiv deix yietc zungv fai? Thực ra Phi-e-rơ cũng có yêu Chúa. Zien-zien nor Bide maaih hnyouv hnamv Ziouv. Đó là điều không thể phủ nhận được. Weic zuqc naaiv nyungc maiv haih ndau wuov zipv duqv. Con yêu Chúa. Yie hnamv Ziouv. Nhưng giờ Phi-e-rơ vừa mới thể có chết cũng không chối Chúa mà lại chối Chúa thì Phi-e-rơ không thể tin nói yêu Chúa được. Weic zuqc Bide ganh gorngv yie nor, laengz daic caux Ziouv, mv baac ih zanc nor ndau wuov buatc taux ninh maiv haih ndau wuov hnamv Ziouv duqv. Chúa biết rằng tôi yêu Chúa. Weic zuqc Ziouv hiuv duqv yie hnamv Ziouv. Khi nói điều đó, gorngv liuz hnangv naaic, Chúa Giêsu phán rằng, Ziouv Yesu gorngv, Hỡi chăn chiên ta. Oix zuqc goux yie nyei ba'gi yungh. Hỡi chăn chiên ta. Oix zuqc goux yie nyei ba'gi yungh. À, một con người dơ bẩn như mình. Yie yietc dauh mienh waaic laih hlopv hnangv yie. Con người đã chối Chúa ba lần mà Chúa vẫn ban ơn cho mình. Yietc dauh mienh hnangv yie maiv nyiemc Yesu buo nzunc mv baac Ziouv aengx ceix en bun yie. Chúng ta đang nhìn vào đâu? Mbuo nor mangc bieqc yietc haaix? Ta há chẳng từng nói với ngươi rằng nếu ngươi thì tin thì sẽ thấy sự vinh hiển của Đức Chúa Trời sao? Se gorngv meih sienx, meih ziouc duqv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Chúa đã phán như vậy. Ziouv nor gorngv hnangv naaic. Không phải nếu người làm giỏi thì sẽ thấy sự vinh hiển của Chúa. Maiv zeiz Ziouv, maiv zeiz gorngv meih zoux duqv guai, meih nor ndau wuov duqv buatc Ziouv nyei njang-laangc. Hay nếu ngươi chăm chỉ truyền đạo. Fai meih nor ndau wuov jorm hnyouv zunh Ziouv nyei kuv fienx. Mà là Hnangv naaiv. Nếu ngươi tin. Se gorngv meih sienx. Tin không phải là tin người mà là tin ta. Sienx nor maiv zeiz nor sienx baamh mienh, mv baac sienx nor sienx yie. Chúa Giêsu phán rằng, Ziouv Yesu gorngv, Ngươi có tin là ta sẽ giúp ngươi không? Meih sienx yie nor haih tengx meih nyei fai? Có tin là Chúa Giêsu đã cứu ngươi không? Meih sienx Ziouv Yesu haih njoux meih nyei fai? Ngươi đừng tin bản thân mình. Meih maiv dungx sienx meih ganh nyei orv sin. Ngươi có tin ta không? Meih nor sienx yie nyei fai? Nếu vậy thì ngươi sẽ thấy sự vinh hiển của Đức Chúa Trời. Se gorngv meih sienx yie, meih ziouc duqv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Ngày hôm đó, Dongh naaic hnoi, ở Springfield, anh em đó là đã thay đổi. Yiem Springfield naaiv dauh gorx-youz duqv tiuv yienc. Cũng vẫn là anh em đó. Dongh naaic dauh gorx-youz hnangv. Anh em chỉ nhìn vào mà tuyệt vọng là Naaiv dauh gorx-youz kungx mangc buatc ndau wuov mbuo maiv lamh hnamv hnangv. Chúa đã toan giết mình rồi. Ziouv nor daix mbuo mi'aqv. Nên mình không thể trở thành thầy truyền đạo được. Yie maiv haih ndau wuov benx yietc dauh zunh kuv fienx nyei mienh duqv. Người như mình không thể nào được. Yietc dauh mienh hnangv mbuo maiv haih duqv. Anh em cũng biết Kinh Thánh mà lại phân tích theo cách của mình nên mấy điều đó vô lý như vậy. Weic zuqc naaiv dauh gorx-youz hiuv Ging-Sou nyei, hiuv Ging-Sou ei ganh nyei eix bun nqoi maiv maaih eix leiz hnangv naaic. Kinh Thánh Giê-rê-mi đoạn 18 không hề nói như vậy. Ye^le^mi Sou 18 zaang maiv haih gorngv nor hnangv naaic. Từ sáng hôm nay cũng có nhiều người đến gặp tôi để thông công. Yiem ih ndorm nziouv nyei ziangh hoc, maaih mienh camv daaih taux ndau wuov bun yie oix gorngv waac. Vì người ta không biết chính xác về Kinh Thánh nên lại thêm chút suy nghĩ của mình vào đó. Weic zuqc ninh mbuo maiv hiuv, maiv mengh baeqc Ging-Sou nyei waac, mv baac ninh mbuo camv ganh nyei eix bieqc mingh gapv jienv naaic. Nên chìm vào suy nghĩ, mình nghĩ rằng Mv baac ndau wuov zuqc ganh nyei eix hnamv ganh, hnamv cuotv daaih gunv jienv. Mình chẳng làm được cái gì. Mbuo nor maiv haih zoux duqv haaix nyungc. Mình không được. Mbuo mv duqv. Mình không có đức tin. Mbuo maiv maaih sienx fim. Mình nên mới xảy ra vấn đề. Mbuo nor cingx daaih maaih naaiv deix sic cuotv. Chúa Giêsu đến gặp Phi-e-rơ đã chối mình và hỏi. Ziouv Yesu buangh Bide maiv nyiemc Yesu liuz aengx naaic, Người yêu ta chăng? Meih hnamv yie nyei fai? Chúa Giêsu nhìn thì thấy Phi-e-rơ vẫn có lòng yêu Chúa. Yesu mangc buatc Bide nyei hnyouv corc se aengx maaih hnyouv hnamv Ziouv. Đúng như vậy. Zien nor hnangv naaic. Một điều chúng ta có thể amen là Yietc nyungc mbuo haih aamen duqv. Dù người có ác đến mấy thì nếu ngồi đây thì đều yêu Chúa hết. Maiv gunv mienh orv ndongc haaix, mv baac daaih taux naaiv ninh mbuo zueiz naaiv nyei mienh mv baac ninh mbuo hnamv Ziouv liuz. Nhưng người ta đẩy hết cái đó lại. Ninh mbuo nor buo naaiv deix liuz. Mà suy nghĩ đến việc mình làm sai nên mới than vãn. Weic zuqc jangx taux mbuo zoux nyei dorngc nyei jauv liuz aeqv, cingx daaih haiz kuonx hnyouv. Nhưng Chúa Giêsu nói với Phi-e-rơ rằng, Ziouv Yesu gorngv taux Bide, Hỡi chăn chiên ta, oix zuqc goux yie ba'gi yungh. Dạ. Chúa bảo con chăn chiên của Chúa sao? Ziouv aac, meih heuc yie goux meih nyei ba'gi yungh fai? Không được đâu ạ. Mv haih duqv. Không. Mv haih. Ngươi có thể chăn được. Mv baac meih haih goux duqv. Ngươi chăn được. Meih nor goux duqv. Các anh em cùng chúng ta thật sự như vậy. Yietc zungv gorx-youz dorc muoc mbuo yaac zien-zien nor hnangv naaic. Tôi nói với mục sư Kim Ki-sung rằng, Yie gorngv caux fin-saeng Kim Ki-sung, hãy truyền đạo trong nhà tù. Oix zuqc zunh kuv fienx yiem loz-gu'nyuoz. Ôi, tôi không làm được đâu. Yie mv haih zoux duqv taux. Có một lần quản giáo nhà tù đã trả lời là, Maaih nzunc ndau wuov goux loz nyei baeng dau hnangv naaiv. Không được. Mv haih duqv. Ngày hôm sau mục sư lại quay lại đó. Nqa'haav hnoi fin-saeng aengx daaux nqaang mingh taux norm dorngx. Quản giáo nói, Goux loz nyei baeng naaic gorngv, Anh đến đây mà làm gì? Gorngv daaih taux naaiv zoux haaix nyungc? Anh mời nên tôi mới đến. Meih cingv yie, yie cingx daaih taux. Chúng tôi mời anh đến bao giờ? Yie nor ndau wuov cingv meih daaih taux, cingv meih daaih haaix norm ziangh hoc? Anh mời tôi đến mà. Weic zuqc meih nor ndau wuov cingv yie daaih. Ôi, tôi mời anh đến bao giờ? Yie nor cingv meih dongh haaix norm ziangh hoc? Người ta cười hờ hờ nói, Ninh mbuo nor, jatv haih haih nor gorngv, Chúng tôi mời anh đến bao giờ? Yie mbuo cingv meih daaih haaix zanc? Bảo anh đừng đến nữa mà. Yie gorngv heuc meih mbuo maiv dungx daaih. Mục sư Kim Sung Yung bảo, Mục sư Kim Ki Sung bảo, gorngv, Hôm qua anh bảo tôi đừng đến nữa. Hnoi meih gorngv heuc yie mv duqv daaih. Nhưng tôi lại nghe là hãy đến nữa. Weic zuqc meih gorngv heuc yie mv bun yie daaih mv baac yie yietv mbuoqc nor haiz gorngv meih gorngv heuc yie aengx oix zuqc daaih. Hờ hờ. Người quản giáo nghe vậy cũng cười hờ hờ rồi mời mục sư đi vào. Weic zuqc ndau wuov goux loz nyei baeng nor ndau wuov jatv haih haih liuz aeqv, heuc fin-saeng bieqc. Cho nên chúng ta rất dễ từ bỏ chính mình. Weic zuqc mbuo hungh hec guangc mbuo hnamv nyei jauv. Rất dễ nghĩ rằng mình kém giỏi. Weic zuqc mbuo hungh hec hnamv taux mbuo se ndau wuov maiv haih zoux haaix nyungc nyei mienh. Nghĩ rằng mình không được. Weic zuqc mbuo hnamv gorngv mbuo mv haih duqv. Cái suy nghĩ đó bỏ, cái suy nghĩ đó khiến cho chúng ta thất bại. Naaiv nyungc hnamv nyei jauv zoux bun mbuo baaic njiec. Chúa Giêsu tồn tại là tồn tại vì chúng ta. Ziouv Yesu yietc liuz ziangh, ziangh weic mbuo. Đó là mục đích tồn tại của Ngài. Weic zuqc Ziouv nor ziangh nor ninh nyei gong nor hnangv naaic. Bởi yêu Ngài, các anh chị em, Weic zuqc hnamv gorx-youz dorh muoc. Chúa muốn dựng anh em chị em lên. Ziouv nor oix bouh gorx-youz dorh muoc mbuo faaux. Muốn làm việc qua anh chị em. Oix zoux gong jiex gorx-youz dorh muoc. Cho nên ở đây Kinh Thánh nói rằng, Weic zuqc yiem naaiv Ging-Sou gorngv, Chúa Giêsu lại phán, Ziouv Yesu gorngv, Ta há chẳng từng nói với ngươi rằng nếu ngươi tin thì sẽ thấy sự vinh hiển của Đức Chúa Trời. Yie gorngv caux meih mbuo, se gorngv meih sienx, meih ziouc oix duqv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Không phải là chăm chỉ truyền đạo hay làm điều gì mà là rằng Chúa Giêsu sẽ giúp mình. Weic zuqc maiv zeiz mbuo nor jorm hnyouv zunh kuv fienx fai zoux haaix nyungc, mv baac sienx Ziouv Yesu haih tengx mbuo. Có nhiều người rất bị tổn thương cuộc sống. Weic maaih mienh camv ndau wuov zuqc jaiv waaic, mun waaic, nên không đi lại được. Mv baac ninh mbuo maiv haih mingh duqv. Nhưng chỉ có chị em Monjin là tập luyện và cơ chân đã tăng thêm 1,8 ki-lô-gam. Mv baac maaih naaiv dauh dorc muoc, Mun Hei Jin, hoqc liuz ninh nyei zaux nyei orv aengx jaa faaux camv janx betv orv. Và lần đầu khi chị em tập đi lại bằng robot. Weic zuqc naaiv dauh dorc muoc daauh nzunc hoqc yangh robot, longc robot yangh. Thì chị em đi bằng sức của mình 25%. Weic zuqc naaiv dauh dorc muoc longc ninh nyei qaqv mingh 25%. Và sức của robot 75%. Weic zuqc robot nyei qaqv maaih 75%. Bây giờ chị em đi bằng sức của mình là 35%. Weic zuqc ih zanc wuov dauh dorc muoc longc ninh nyei qaqv mingh maaih 35%. Nghĩ là đã tăng thêm 10%. Hnamv nor aengx jaa 10%. Nghĩ là chắc chắn chị em sẽ đi lại được. Weic zuqc hnamv nor zien-zien naaiv dauh dorc muoc haih yangh mingh duqv. Vừa nãy cũng đi rồi. A'jang nor mbuo duqv buatc mingh. Vì có robot nên trông mới như vậy. Weic zuqc maaih robot cingx daaih mingh hnangv naaic. Các bác sĩ đều hỏi không được. Weic zuqc yietc zungv ndie-sai mienh gorngv mv duqv. Thôi đừng tốn công vô ích. Mv duqv zoux naaiv deix la'guaih zoux nyei gong aqv. Không thể nào được đâu. Maiv haih duqv taux. Tôi cam đoan. Weic zuqc